Agatha. Agatha. Okay. So you came all the way from the village to my house just to come and be sleeping and na wetin? Na wetin? Ah, which kind thing? All the time nagging, shouting, everything. Wetin, wetin, wetin? Na only me be the first person to carry belle? Go village, go ask them who be Agatha the scatter, the only girl wey no dey fear gbola. What? Na my 11th pregnancy be this. I get 10 children for village, all of them from different fathers. So no dey carry me joke. No dey carry me joke for here because I dey your house. Wetin be this one? Okay, because I dey your house, make I no sleep. Are you the only one that impregnate in this life? Ah, which kind thing? All the time, make person no rest. Did I impregnate myself? Did I impregnate? Am I the one that caused? Make person no rest. Abeg shift. Jesus! Jesus! Now they never leave you. They have left you behind. Did I impregnate myself? Did I impregnate myself? Michael, did I impregnate myself? Did I impregnate myself? Okay. Did I impregnate Michael. myself? Did I Michael. impregnate myself? Michael, did I impregnate